Manna Bromnang, Sri Prem Kumar Reang, Honorable Minister, TRP and PTG Department, Government of Tripura. Tao chini buskang wo phai song kha. Bari khe khakchang yaphai ou, akhe joto yapha kholai khe bari khe hamnai. No chung ching sanai, chini tini bo panda ni phai ye, panda wo je chini naorai mtom ye phai me phainai chini brom youhma Rinku Reang, chung bo no nai. Joint Director, bung phai me kha, bari khe khakchang. Tao jora pho no kom. Central Executive Committee ni President takhu Jefferson Reang no ang kabo bini achouhthai yo phai ye achouh man bo ye. Abo ni sai sai ang kabo nai tini ni bo panda ni naorai houhgra, akhe bo panda no chingsa ri nai chini mannang bromnang Sri Prem Kumar Reang, Honorable Minister, TRP and PTG, Department of Government of Tripura. Abo ni sai sai ang kabo phi nai, tini ni bo panda phai me sing tongnai, naorai mtom ye, mannang bromnang Sri Khotrojoi Reang, retired IPS, bung no pho no ang kabo phi ou, bini achouhthai yo phai ye achouh man bo ye. Abo ni sai sai aini kabo mung thanng phi nai, tini ni bo panda phai me phai nai, akhe tini bo panda no mchang ri sing tongnai, chini bromnang Sri Santirai Reang, bung no pho no ang kabo phi ou, BSCO President, bini achouhthai phai ye achouh man bo ye. Abo ni sai sai aini kabo mung thanng phi nai, tini ni bo panda phai me sing tongnai, chini brom youhma Rinku Reang, Joint Director, Tribal Welfare Department, Government of Tripura, bung no pho no ang kabo phi ou, bini achouhthai phai ye achouh se man bo ye. Abo ni sai sai aini kabo mung thanng phi nai, chini Bru Songnai Mthoh Sara Tripura Manang ni Advisory Committee ni Chairman bromnang Sri Horanath Reang no pho no kabo phi ou, bini achouhthai yo phai ye achouh ye, tini ni bo panda no naithao nungthao khe tuisa man bo ye. Joto yapha kholai khe bari khe hamnai. 2022 ni jora sari panda wo phai me phaiman bo ye chini joto mannang bromnang rao, chini naorai rao. Aro ang khe tao chung chini panda no chingsa ri nai, panda no chingsa ni skang aini kabo mung thanng phi nai chini Bru Songnai Mthoh ni volunteers rao no brom yaphaih man bo ye chini naorai rao no brao no bis akhe kamsoi yaphai ye. Joto advisory committee ni tangphang rao no ang kabo ou, joto rao stage wo sahka saphai man bo ye, akhe chini panda no chung chingsanai jatiyo Akhe aini naorai rao no ang kabo tini ro panda phaimai phainai, joto bo chini tini ni panda no chati sao ye chengsa ri man bo ye. Brao no naikol nani bo ye joto advisory committee rao no pho ang kabamo yaphai ou. Tini ni bo panda Bru Student Felicitation cum Social Gathering, jora sari 2022 ni tini no chingsa ri ya nai ha. Tini ni bo panda no chingsa nai jati yo hor kham ye chini mannang bromnang Sri Prem Kumar Reang, akhe brani loge tongo chini bo panda ni naorai tongmung ni mai phainai joto. Aro mi bari khe khakchang ou, joto yapha kholai khe bari khe hamnai. Bru sonai thani. Joto yapha kholai khe bari khe hamnai. Chini Bru ni Lakilam magazine, chung tini ni bo panda no chingsa ri ha. Akhe nrao joto foreign chu tongnai rao bo magazine no lanai hing khe baire yo reception no tong ou, joto lamai ou magazine no.